If dem no see where dem wan carry their self put, dem go pretend and carry for the beginning. Once their plan B don work, dem come dump this woman. It's not good. So anything, some men dey wey be say dem know for the beginning say this woman senior dem, dem no care. Dem look for love, dem look for happiness, dem go carry till the end. While some go pretend, if e don reach matter wey be say plan B don work, dem go dump. To Dream with Lady T. Hi everyone, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Lady T. Is your sister, your friend, is your girl. If this is your first time, you just dey tenke tenke for YouTube, please hit the subscribe button and click on the notification bell so you go know anytime we put tori for here. Na tori na we dey talk for here. So thank you so much for coming around again and God bless you. Today matter, if you ask me, na who I go ask? The matter wey you see so, e tey wey e start, no be me go talk am. E heavy for mouth. If you ask me, the matter for ground, na who I go ask? Una no vex, my voice don crack. I don talk, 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 but I manage am like that. So, my lovely people, today matter na relationship wey be say 6 years relationship don dey shaky, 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 shaky because of say age na im be the problem. The girl senior the boy with 5 years, na im make the relationship dey shake o, no be another thing o. Everything about the relationship just dey perfect. Relationship of 6 years. First of all, you know, we Africa people, we take age so much. But oyibo say age is just a number, but Africa, age no be number o, because Africa, when you small, you dey talk for where elders dey. Na wahala o. Dem say, "Close your mouth. You too small to talk. You no fit talk." If you get good idea for something, because say you small for among them, dem tell you say, "Shut up. You no get wetin you dey talk. Elders never talk finish. Na you wan come dey talk." And maybe the idea wey you wan bring na idea wey go make the solution wey dem dey find work. But dem no go let you talk. You know Africa people now. For Africa, if you be senior and you do your younger one wrong, dem no dey say sorry o. E dey hard before dem say sorry. Before you see am, e dey hard because dem say, "Dem senior you na." For Africa, dem go just curse their younger one. Dem say, "I get right to curse you na, I senior you na, na you no get right to curse me." But e no still good to curse. Whether you senior am or you no senior am, at least senior need to respect himself so that junior go still respect am too. But Africa, the way dem dey take age, e get as e be too much, especially for marriage, wey be say if the man senior the woman well well, dem no dey too take am serious o. But if the woman senior the man, even though say na only 1 month, dem say, "Hey, you go marry Yelekute." You understand? So na so e dey be for Africa. So this our sister relationship, na the problem na age. And this relationship, she don sacrifice a lot. Dem don do so many, many things. To come leave this relationship now, e get as e be for her. At first, when you and this guy, when dem just know for the first time, the guy ask her say, "Wetin be your age?" She come go tell am football age, age wey dey for doku, because I no know, una understand me na, football age. Then the guy come talk, e come be say the guy senior the babe small. Dem come start relationship o. So when the relationship start, people around or just look dem too, you know, our black, we sabi look, look, look. Dem say, "This baby senior you, ah, ah. This one na Yelekute you carry now. Look am well well now." Because this our sister, e say she no be the fat type o. Na the small stature wey be say dem dey sabi shaky, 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 shaky. Wey dem dey waka, dem dey feel all this slim, smallish person wey go dey shaky, shaky, dey feel, feel. Na that kind person na she be. And the guy too, na one tall, handsome guy too, you know. Dem come dey say this woman senior you, every time dem go dey talk am, dey talk am. Then the guy come call am say, that day dem just start the relationship o. "You senior me because everybody dey talk say you senior me." He come say, "I no senior you." I say, "I no senior you." Then the guy come tell am say, "Tell me now, because if I come know later, wahala go dey o. So just tell me now whether you senior me or you no senior." If you come get to know say she senior am with 5 years. He no know how the guy go feel. He say because then he don fall in love with this guy. He don fall in love. He no fit lose am because he know say if he just tell am say, "I senior you," the way the friends take dey laugh am, how he go just dump am? He say so fear no let am talk. Say but she dey risk. But wetin she go do? He no wan let this guy go. He wan, you know, we women now, if we don love guy, we go love him. So anyway, the relationship come continue because this guy na person wey be say he no get anything. They started from the scratch. Nothing wey the guy get, the guy dey camp sef, and this lady no dey camp. Hardly before you see a woman wey no dey camp carry man for camp. E dey hard. Most of our women dey say they no carry. Ah, udare, wetin I wan use am do? No, na me wan go fall and suffer after e go dump me. This our sister, she risk. E come wait for am. E come dey camp. They come give am document. E come help am. E come find work. They come go rent apartment. They come dey stay together. The guy dey work. This lady dey work. So during the relationship, e come still carry am go meet the elder sister, say, "Ah, see my babe o." The elder sister come say, "Ah, this babe senior you." Then e come talk say na so everybody dey talk o. He don tire and he don ask am say, "How many years you dey?" He tell am. He say he don tire. Then the girl come say, "I no senior am o." He say because for am to come talk the truth, e heavy, come dey heavy for mouth. He no fit talk truth. The sister say, "But," he say, "Well, na happiness na be the most important thing." I come say, "Okay o." Na so they come start relationship o. They come dey do things together. They even dey build house together. Anything they do na together. They dey so happy. The boy happy. He get peace of mind. Even she herself, she happy. She get peace of mind. Wetin the boy mates no fit do, the boy do am. Even the family back home, they love this girl because this girl na person wey be say na hardworking girl. E dey support the boy too, and the girl star, e good for this boy. So they come continue, continue. So one day, na there kasala come burst o, wey be say the girl come call him parents. He come tell them say, see the fear wey he get for him mind, because this man, he senior am with 5 years, and this relationship, they don do so many things together. Na marry they wan marry. So if this guy come get to know, he come leave am, he leave am for relationship, e no better pass say he go leave am for when they don marry. The parents come say make she tell the truth, because if you no tell the truth, anything wey make am dump her, he go say, "You no tell me truth. I even call you, I ask you, you no tell me. Just tell me the truth." He say the thing heavy am. Na that time na she come meet me. He come say he no know as he wan take tell the boy, the boyfriend, say, "See, see, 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 see." The thing dey heavy am. I come tell am say I go get back to her. Due to say busy busy, you understand now, I no come fit get back to her quick. So, and she now, the day when she call me, she was on fire. She wan know. So I no come fit get back to her quick. And the day when she still call me, me too, that day was a very tight day for me, wey be say I no go even fit say eh. So I know as situation of things be now, I tell una say we dey go school and all that. Now she just release the bombshell, come tell the guy say na truth, he senior you with 5 years. Eh? Now the guy say, "Eh? So I tell you that time, you say no." Say no, la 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 la. Say he no go gree o. The guy come dey reason am. She herself, she come dey fear. Say, "Hey, wetin he go do now?" So the guy come dey feel somehow, you know. He come no dey happy again. Even she herself, she no dey happy, but she no wan lose that relationship of about 6 years, because she don sacrifice a lot for the relationship. She and the guy, they don do something. You know say I tell una say they build house, so they don do something together. So you let go now, e come be one kind for her. But the guy now, he say later the guy come say, "Okay, no problem. Age na number. As you tell me truth, e good, but you for first tell me since. Anyway, no tell anybody o. Keep am to yourself o." He say he come say okay, no tell anybody. But he come surprise the sister of the boy. He come call her, come dey tell her say, "My brother tell me say you tell am say you senior am with 5 years, but I fit tell you that time. I tell you that time, you deny. He say yes, he wan talk the truth. He say the sister talk well, but nobody know wetin dey person mind. The sister come talk say, well, no problem. Since na age, 5 years you take senior am, age na number. The most important thing na happiness. At least my brother don know you, you be good wife, you dey help our family, and una don still do things. Una dey okay, una dey happy, una dey compatible. Na only that age na be the difference. So make she no worry, say the relationship go continue. Say continue. I say, okay, thank you, sister. But for her own mind, she come dey imagine say na this e boyfriend na tell am say, abeg, no tell anybody o, keep am to yourself. But he go tell his sister. Who know how many people he don tell? She dey reason that one for her mind o. Now come ask am say, how the relationship come be for us? He say the relationship is okay, everything is fine. They still dey do their things wey dem dey do together, but him dey fear make e no be like say later the bombshell go come come out. You know say some guys now dey wey be say if something like this happen, they'll pretend as if say everything is okay, they accept. But meanwhile, they don dey put eye somewhere else until they go first wait whether their plan B go work before they'll come back, come tell you say, you no tell me before, right now I no do again, because their plan B don work. Or maybe plan B no dey. We no know the boy mind o, we no know the brother mind now. Or maybe plan B no dey. Say maybe the guy go just still accept am like that, because he say according to the guy, she dey respect him. He know say e dey respect him, but he beg am make he continue to dey respect am o. Make he no tell am say because say I senior you, I no go respect you. Say abeg, respect me, na only wetin I want for you. He say, come say, no worry, I go dey respect you. I no go talk say I senior you, I no go respect you. But this our sister still dey fear say maybe this e boyfriend don get plan B. Whether make she quick the relationship or make she not quick, because I talk before say they build house together, and she has been supporting this boy in one way or the other. Una remember say na from Caritas house na they start. So na she na be everything for him life until he start to dey work now, dey get him own money. She still dey get her own money. They still dey do things together, but he no know whether he go still accept or that him plan B go work. You understand me? Una understand wetin I dey try to talk here? May not be say last last, if the plan B don work, you go say, oh yeah, I no fit again, I don reason now, I no fit marry woman wey senior me with 5 years after all this time. But for now, everything is okay. But her own conscience still dey tell am say maybe the guy get plan, because the guy, he say make dem no tell anybody, but he go tell his sister. Who know how many people he don tell for outside? So na that one be her fear now. So my concern for this matter be say, wetin una think? Wetin you think about this kind situation? Make she continue with the relationship, or make she still get her own plan B? According to her, he say since when he know this guy, he say another person never go there o. He never date anybody. Na only this guy. He never cheat on him. So na only this guy na she don dey with. So right now, she no know wetin she wan do o, because ogoro don dey old o, you understand? And pikin never still come for the relationship, but the guy never talk about marriage for now. So which advice you get for these people? My own be say, if you dey watch me now and you know say your woman senior you with 5 years or how many years e take senior you, and you know say this woman e dey respect you, e love you, and you love this woman, no let age be the barrier. But if you know say for the beginning say you no like woman wey senior you, you know, and you know say you no like woman wey senior you, my dear brother, no start am. Like this our brother own, I no dey blame am o, because the lady say he no tell am the truth. She just talk truth, say he no talk truth. But me dey use this one dey advise our brothers. And if you know for the beginning say this woman senior you, you know say you no go fit marry am, abeg no carry. And if you still come, you no know for the beginning, you come know say she senior you when along the line, if the relationship dey go fine, you no need to say no, you no go continue. The most important thing for life na peace. If the woman dey give you peace, the woman dey understand you, the woman love you, e dey respect you, my dear brother, carry o. Because that smallie wey you say you wan go carry for outside, e fit no give you all the respect wey that woman go give you. When e go dey fere for you today, when e go dey jumpy jumpy for you today, you go tell yourself say, ah, this one wey me senior with how many years, na you just dey talk to me like that. So if you dey with woman, if you never start am, the relationship, and you know say the woman senior you, and you no like to marry woman wey senior you, abeg, if you know, no start am. But if you know along the line, maybe you no first know, and you see say the woman dey respect you, the woman dey support you, and you dey progress, my brother, carry that woman. Because if you leave that woman, your next relationship, you no know as e go be o. Maybe na that woman be your woman o. So accept am. As far say along the line una dey okay, e dey respect you, e no show to people say e senior you, e no show to you say e senior you, carry the woman. Na wetin na my own opinion me come here come talk o. Everybody get right to his or her own opinion. You go put am down there, you understand? But for the beginning, you know say, because for some men dey for the beginning, dem know say the woman senior dem, dem carry. Some carry, dem stay till evening. Some carry, dem no stay till evening. If dem don see plan B, dem come talk say, "You senior me, I no dey carry again," dem dump am. That is bad. If you know say you no go carry, no carry for the beginning. You better let her know say you no dey carry. Because some, if dem no see where dem wan muyo mure, dem no see where dem wan carry their self put, dem go pretend and carry for the beginning. Once their plan B don work, dem come dump this woman. It's not good. So anything, some men dey wey be say dem know for the beginning say this woman senior dem, dem no care. Dem look for love, dem look for happiness, dem go carry till the end. While some go pretend, if e don reach matter wey be say plan B don work, dem go dump. If you no still know say na the ending, now you come take know say this woman senior you, and the relation, you look, no look the age, look the relationship, look the way una be for house. If una dey compatible, na that one you go look. You go carry small girl wey be say e no respect you, e dey knack you for head every time, every time, e dey go shit on you, e dey do you nyanga nyanga, and you come carry the one wey senior you, wey dey respect you. Wetin you go do? Which one you go choose? Some people go choose that small girl wey go dey knack this thing for their head o. Some go choose, dem say, so far the senior am. We Africa, na so we dey reason. So wetin you think about this video? Make this our sister, make e leave this guy, or make e continue with the relationship? She has sacrificed, so dem don build house o. The guy go change later. For now, everything is good, but we no know later. Only her fear be say e go tell his sister. Na only that one be the fear wey dey o. But the relationship is good now. Wetin you think? Wetin you reason? You know say if person get small station, e no dey quick old, dem no dey quick know. You know, person wey big, dem feel say maybe the person don old. But there are some big people wey be say dem don still old o, but e no dey show. Depends on your body. Dem say this one na small pikin, e just fat. Like me now, my age just still go far, but who dey look me, dem dey look me like small pikin. I no know why people dem say, "Eh, be small pikin now." When people tell people my age, dem tell me say, "You don reach like that." My age just still go far. God, that old. You understand? Anyway, me I leave this matter for here. Me I not too stress am. So my lovely family, wetin you think about this video? Wetin you think about age, about marriage, and this our sister for the story wey I don talk so far? Make she still remain for the marriage, the guy no go change, or make she still look for her own plan B. Whether the guy dey look for plan B now, we no know. Wetin you reason? Please put your comments down there. And una remember say dem don build house together o. But make we no look property o. Happiness is the most important thing in life. So wetin you reason? Please, my lovely family, my precious and beautiful people, I greet all of una. I salute, I tuaga, I tuale for everybody. Abeg leave your comment down there. So make we dey skip the, so abeg leave your comment down there. She go look the comment for there. And this matter, we go still take am go our Telegram group. We go still shook our mouth where our mommy in the house, our daddies, everybody. We go shook our mouth put for inside the matter. But we still see, we go well, well, well. Sometimes if I dey listen to some voice record, I go just dey laugh. I go laugh, laugh, laugh. To come even put my own for there sef, time don go. You understand? Because before you dey listen, dey come, dey listen, dey come. Before you put your own, time don go. So the thing really dey so funny and dey make person dey busy too. So we say Shuka Wama put for the Telegram group. My Telegram group people, I swaga, I swale. Our mommy and daddy in the house, I swaga, I swale for everybody. My voice crack. I thank you so much for the good work wey God dey use una dey do. God go bless everybody for that group o. Anybody wey pursue una, the person go run lost. And I still pray for my viewers and my commenters that God Almighty will bless you. Anybody wey pursue you, the person go run lost in Jesus' name. Amen. So, my lovely people, if you are watching me for the first time and you have not subscribed, use this opportunity to hit that red button and click on the notification bell so you will know anytime we put video for here. I remain your sister, your friend, your girl, your pikin. Anyone you call me, I dey there for you. And again, please, that like button, make you not forget to press am o. That finger wey you take press like, up, up ever for you, backward never for you. And again, make you share our video, share am to all your social media network. As you share, God Almighty go bless, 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 bless you. And again, if you dey share our video, I believe say somebody dey inside this matter, for this age matter. Maybe if you still watch this one, you go know say age is just a number. If you get happiness for your relationship, na that one. But e come senior you, and e come be say you no still get happiness, na that one be say you don tie wrapper be that o. So if you dey share our video, that means you dey support us, because we no dey here to talk story. We dey here to talk story that will change life, that will touch life. So if you share our video, you are supporting us. Almighty God will support you in anything that you are doing, in Jesus' name. Amen. Thank you, guys. See you on our next video. Ciao. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T. And God will be your strength. Bring it to True Dreams.